Pamiarsa, anut ring data resmi Dinas Kesehatan Kota Denpasar, ring rahina Wraspati sane lintang, katureksain wenten langkungan 150.000 diri krama Denpasar sampun nrima vaksinasi COVID-19 tahap kapertama. Anut ring wilangan inucap, wenten langkungan 40.000 sampun nglaksanayang vaksinasi tahap kedua. Kepala Dinas Kesehatan Kota Denpasar, Dokter Luh Putu Sri Armini nelatarang kawentenan inucap pahan saking kumulatif petugas medis miwah non medis antuk langkungan 600.000 diri, kumulatif pelayan publik langkungan 100.000 diri, miwah kumulatif krama werda langkungan 24.000 diri. Anut sakadi wilangan inucap, langkungan 40.000 diri sampun ngamolihang vaksinasi tahap kaping kalih, sane rauh saking kumulatif petugas medis miwah non medis antuk langkungan 15.000 diri, kumulatif pelayan publik antuk langkungan 24.000 diri miwah kumulatif krama werda langkungan 6.000 diri. Wenten pawewehan antuk sasaran vaksinasi inggih punika krama werda miwah pelayan publik. Parindikan puniki nenten lempas saking pamargin vaksinasi jemput bola berbasis banjar. Pungkuran polah inucap pacang rajeg kamargiang maprakanti sareng perangkat desa kelurahan. Pemkot Denpasar dados ibu kota Provinsi Bali, kabaos pinaka simpul pergerakan perekonomian antuk makudang-kudang sektor. Punika mawinan parikrama ring Kota Denpasar sida katincapang mangda penanganan COVID-19 malarapan pamargin vaksinasi sida katincapang. Anut pawarah saking wali kota miwah wakil wali kota, sampun kacumpuin antuk negepin program vaksinasi sane pinaka silih tunggil utsaha digelisang megat panglalah COVID-19 ring Kota Denpasar, tur parindikan inucap sampun macihna nes panglalah anut sakadi data harian. Sri Armini nyarengang krama Kota Denpasar antuk nyokong program vaksinasi puniki. Krama sida nglaksanayang pendaftaran langsung ring aplikasi www.pedulilindungi.id tur milih pasienkes sane kabuatang. Selanturnyane pamekas ring Kota Denpasar sampun kasiagayang 40 pasienkes sane sayaga ngayahin vaksinasi majeng tenaga medis, petugas pelayan publik, miwah krama werda sane kadadosang prioritas sasaran vaksinasi galahe mangkin. Widya Stuti, Bisnis Bali.